Naga NSCN dangor leader Thuingaleng Muivah 22 Octoberot ta adamot Somdel Manipurot het bojoro porendi jai. Ikkunu ibot question ejette, tara do ekko Nagaune state peyon, Nagaland gurine North East-ot. Se poreyo tarar edok hi demand age sorkarottun NSCN form gocchon. Te somoyot tinno dangor Naga leader elak, janye Isak Chishi, Thuingaleng Muivah, ar olode SS Khaplang. 1980 somoyot tara tinjone united onei Naga National Council-ottun parok onei NSCN formation goron. Te olode Asia longest insurgency suru oi. Naga NSCN dangor leader Thuingaleng Muivah 22 Octoberot ta adamot Somdel Manipurot het bojoro porendi jai. After more than five decades, the chief of the National Socialist Council of Nagalim, Isak Muivah faction, NSCN-IM, Thuingaleng Muivah, set foot in his birthplace Somdal in Manipur's Ukhrul district. Ekkene tar boyos olode 91 bojor. Het 70 bojorottun dhurinei Naga manuchchunotte tara rights, tara jatto baji thobatte te olode struggle gorer. Ikkunu ibot question ejette, tara do ekko Nagaune state peyon, Nagaland gurine North East-ot. Se poreyo tarar edok hi demand age sorkarottun NSCN form gocchonde. Iyen bujibatte sele amar history-t firi ja puribo. Nagagun olode balok bojorottun dhuri bedor sodor gurinei agon. Ikke Nagaland, Manipur, Assam, Arunachal Pradesh, even Myanmar-ot do tara olode agon. Bharot sadin no obar agettun dhurinei Nagagun olode tara babonde, tara olode ekdom dusra, tara unique culture age, identity age. Aro right-ani baji tho puribo, ei se dhoronor tara olode intention elo. Te 1918 somoyot olode Naga Club ikko formation goron, World War One-ottun firi ejana pore. Hoikko educated Naga-e. Se Naga Club-o main aim and objective olode nijo jat bajana aro nijo jatto right-ani olode baje thona. 1946-ot olode Naga National Council banan. Se pore olode 1947-ot Bharottan sadin oi. Tara Naga leader-une declare gocchonde, "Ami Indian noi gurinei, ami Bharodot somebar no sei, aro ami no somebong" gurinei. Dega jaide time-o onusare olode tarar demand bari jalloi. Ikke olode tara dej ekkan demand goron India sorkarottun. 1951-ot tara olode Janmat Sangraha referendum rally dokke guri goron, siyot olode 99.99% olode vote peyonde tara independent dej banana, ei se dhoronor gurinei. Bek Nagaun ekjut onei ikke tara dej ekkan demand gotton. Se pore Nagaun olode bunduk adot lon Indian government-oi fight guribatte, te olode Asia longest insurgency suru oi. 1956-ot olode Federal Government of Nagaland ar olode Naga Federal Army formation goron sorkar loi juddo guribatte. 1963-t olode Nagaland-an officially ikko state oi India bidire. Se poreyo Naga National Council-e reject gore, continue government-o olode fight gore. Sanye gotte gotte olode turning point ejai oi 1975-ot olode Shillong Accord-ot hoikko Naga National Council-e member-e olode siyot sign goron, siyot olode tara surrender goron, bunduk hatiyar fele dibatte, je sonbidanan age, je Indian Constitution age, ei siyen accept guribatte tara olode ibot sign goron. Sigen diginei ek dak Naga-e olode babodonde, amatte iyan gom nw or, amatte dangor doka or. Hitte olode pacchettun dhuri tara olode sadonde ekkan independent dej odo Nagaunotte. But ikke do tara degodonde Bharot sorkar loi at mileyon, Bharot sorkar loi ham guribatte. Sokke somoyot tinno dangor Naga leader elak, janye Isak Chishi, Thuingaleng Muivah, ar olode SS Khaplang. 1980 somoyot tara tinjone united onei Naga National Council-ottun parok onei NSCN formation goron, jiber olode National Socialist Council of Nagaland gurine hon. NSCN-o main uddesho olode bek Nagagunotte Naga homeland banana, ekkan olode Greater Nagalim gurinei dej banana. Dega jaide je tara tinjone NSCN group baneyon, ei sibe olode bej gurinei dirgo gurinei lasting no gore. Siyot tarar internal conflict onei aro bidire bidire violent clash onei se por tara olode beder seder oyon. Tara tara songnei taira pele te hai, taira pele te hai, ei senne pocchon oi jeyegoi. Thik dejchulot jiyanye sani baniyon agon, ei senne olode ibodo dega jiye. Tara janye so-called dhommo juddho hilon, thik senne gurine olode ibot ekkan dangor juddho oye. 100 jonottun bej olode NSCN ei sibot mucchon Indo Myanmar borderot. Se juddho ona pore tara farok oi jeyondoi, se loge loge tarar aim and objective-o bodoli jeyegoi. 30 April 1988-ot olode NSCN group-o dibe faction oi jeyegoi, orthat NSCN group-o dibak oi jeyegoi. NSCN IM group olode lead gocchonde Isak ar olode Thuingaleng Muivah. Aro NSCN K bo olode lead gocchede SS Khaplang-e. Tara tinjone olode fight gurinei internal conflicts-o darai tara totally disunity oi jeyon. NSCN Isak aro olode je Muivah tara group olode bej gurinei demand goronde Greater Nagalim banana, je state-tunot Nagaun than, ei se jagani olode integration guri gorai, se pore olode Greater Nagalim banei dena. Ekkene olode Nagagun Nagaland, Manipur, Assam, Arunachal Pradesh aro olode Myanmar-ot o than. Tara olode honde ei bek jaganittun olode jiyenit Nagaun than siyeni integration guri gorai nijo flag sibot thebo, nijo constitution sibot thebo, ei se dhoronor gurinei olode Greater Nagalim dejchan banei dena. Aro NSCN K group-o tar aim and objective-o prai almost same, but te olode India-t no thai, bej gurinei Myanmar-ot thai, Sagaing area-anot, Indo Myanmar border-ot, but te olode ikke India-t ban, Indian government-e olode tare terrorist group gurinei declare-o guri di. NSCN IM jibe olode Isak aro Muivah tara olode formation gocchon, sibe olode ceasefire gocche, se karone olode India tarare olode hulo mela gurinei bere batteyo bej gurinei Indian government-e allow gore. North East-ot olode jedokkani hamla oi NSCN-unor, siyeni olode bej gurinei link thaide olode NSCN Khaplang-o group-o loi. Janye recently tumi dekko mul Manmao sidu olode ekkan attack oyede, sibot olode NSCN YA, jibe olode NSCN K bo loi link se group. Ekkan report onusare China aro Pakistane olode NSCN group-undoi link age. Tara olode weapon je hatiyarani age siyeni supply guron, ei se dhoronor gurinei olode ibot dega jai. Janye tumi ei video bo ittur song sele hobor peyo mul, pacchettun duri olode Nagaune demand goronde tarar olode ekkan independent dej odo Indiattun. Hintu somoibo loge loge olode tara hoda batta norom oi jegoi. Ikkine olode bej gurinei NSCN IM, jibe olode Isak aro Muivah, tara olode je group-o olode formation gocchon, jibe olode tara saladon. Ei sibe olode bej guri demand gorode within India full autonomy dena. Aro tara olode siyot demand gottonde nijo flag thedo, nijo constitution thedo, loge loge jedokkani jagat olode Nagaun agon, ei se jagani olode integrate gottak. Orthat olode se jagani ek guri gorai Greater Nagalim ikko olode state banedak within India. Indian government-e olode Nagaguno unique identity diginei bujinei te olode 2015-ot Framework Agreement-o maddhyame within India-t olode great autonomy dibatte offer gocche. But te olode je flag, constitution aro olode jedokkani jagat Nagaun agon, ei se jagani integrate guribatte je Nagaune tara hon, ei siyeni olode Indian government-e reject gocche, refuse gocche. Even siyeni olode support no goron. Assamo Chief Minister Himanta Biswa Sarma, even Arunachalo Chief Minister Pema Khandu-yo siyeni tara deny gocchon, di nwaribong gurinei tara olode hoyon. Muivah ta adamot Somdal Manipurot het bojoro pore jenei ei siyen olode Naga manucchunotte hottoman matter gore, ei siben ibot ekka guri se. Thuingaleng Muivah 2010-ot do ek pola te try gocche tara adamot visit guriballoi, bereballoi. But sekkene olode security concern-e olode tare iri no don. Se pore olode 22 October-ot 2025-ot gelle majsot olode te ta adamot Manipurot jeye. Dega jaide helicopter-ottun lambeyo hajar hajar manje olode tare grand aro warm welcome gocchon. Muivah olode ikke te 91 bojor oye aro NSCN-IM group-ot te ikke General Secretary age. Tar demand-an ebo song same age. National flag aro constitution siyen olode non-negotiable hoye sorkarore. Ta bhasonanot iben o hoye piri olode ebak jebak hintu dejchan thana dorkar gurinei. Ibot olode dega jaide Muivah struggle hoi bojorottun duri te suru gocche, ebo song ta struggle no porai. Iyeno degai tarar dedication hottoman nijo jado hojpanatte, nijo jado protitte. Nijo jat bajebatte olode ta goda jinganiyen te olode dedicated gocche, ta goda jinganiyen olode jarot jarot sej gocche. Ei video bo informative pele like, comment, share hamakkai guri guri dibar hojoli thebo. Judi Facebook-ot sele Facebook page-o follow ba like guri gura toyo, YouTube-ot sele channel-o hamakkai subscribe guri dibar hojoli thebo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sei po para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.